Diyos maray na udto sa Induga Busumatugang inanbangon na Barreto alas 12. Ako si Berta de los Martires. Aldaw nin Viernes, petsa 14 kan Mayo 2021. O yan ang mga headlines sa sa kanamot kan Rice Coffee 14 in 1 plus 1. Bagyong Krising medyo nagluya alagad magdadara ng grabing uranon luman sa Mindanao. Nag-iwal lang niyan si Sekretarya Locsin, siriman si spokesman Harry Roque, huli man sa padurunungan sa pagdiskutir kan West Philippine Sea. Ang pamayok ang PNP nagsugo sa mga pulis na makipagmaraya ng ugali o relasyon sa mga Muslim. NCR Plus, yan sa General Community Quarantine, medyo pinagtuga ka na ang restriction sa Metro Manila. Sa lado international, Amerika, dahil babayaan ang Australia sa pagkipaglaban kini sa China. Prince Harry nagtaram na maester na silang mag-agum sa kaakin niya dumas sa California. Gusto niya ng butasan ang makulog ang may datang buhay sa loob ng Buckingham Palace. Yan ang mga headlines sa tutsa kanabot ng Rice Coffee 14 in 1 plus 1. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Sunrise ang sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rice Coffee para sa kalusugan. Rice Coffee 14 in 1 plus 1. Rice Coffee, purong-puro ang sangkap. Rice Coffee, enjoy ka na, healthy pa. Rice Coffee sa morning, Rice Coffee sa evening, Rice Coffee any time of the day for a healthy family. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Ngunyan sa detalyas kan mga bareta sa lado lokal, pinalawig pa kang Pilipinas ang travel ban sa mga nag-aalis sa Nasyon kan India sagud sa katapusan kan bulan ni Mayo para dahil na maglako pa ang panibagong variant na kan COVID-19. Sinabi ni Presidential Spokesperson Harry Roque na afuera sa India pinag-iba paninda ang mga nasyones kang Oman, United Arab Emirates sa nabawal maglaog ang mga ini sa nasyon magpun Mayo 15 sagkod 31. Dagdag pa ni Roque na ang mga nasa biyay ng bagong Mayo 15 ang tutugutan man makalaog alagid kay puan pa man sindang maserarom ang mga ining 14-day quarantine na dapat igwaning negatibong resulta ang RT-PCR test. Inot naman pinagbawal ka na gobyerno ang mga paglaog kan mga hali sa India, Bangladesh, Pakistan, Nepal at Sri Lanka ninuli man sa pag-adit kang paglakop kang bagong variant kan COVID-19. Pinagsisiguro man kang gobyerno sa mga airline companies na may gutman na pagbabawalan ang mga pasero na sakop kanasabi ng travel ban sa Pilipinas. Bareta lokal, nasa linya si Carlo Baldosa. Pinagprotektaran na kan Tigaan Public Market Administration ang nakatala na pagkapautob kan price freeze sa mga basic agricultural commodities katakod kan pagpaluwas kasuguan ng Department of Agriculture sa Bicol. Principal Malanda, Public Administrator at Tigaan Public Market, titipunan kayo ng mga retailer o mga tindahan ng karning urig at mano sa merkado publiko, panganing ipaaram ang ibinabang kasuguan dito sa Bicol. So yung gaya ni Malanda, may umanda naging problema sa pagpapautob kayo ni. Sanda nga baliwa, anong ulit bastante nang ang supply ng karne. Maging ang presyong itinao,
may malakakapit sa presenteng bintahan kada kilo sa merkado publiko. Nag-aabot ngayon sa 320 kada kilo ang presyo kang karne uri sa public market ng Tigaon. Parang doon mo na sa itulo sa prevailing price kang GA. Para gusto na pinapasunod kong price release, nakapako sa 360. Kada kilo ka na pork, hamlin meat, tag 185 pesos man, and per kilo kang whole dressed chicken. Pagdag na informasyon sa Labilukan, para sa 7.5 okay FM. Yung si Carlo Valdez sa gusto ko, okay ka. Sa iba pang bareta sa lado nasyonal, mabot man sa 83 ng diplomatic protest ang pinagplantar kang Pilipinas laban sa China. Magpuo na magtukaw si Presidente Rodrigo Duterte sa posto. Sinabi ni Department of Foreign Affairs sa Office of Strategic Communication and Research Executive Director IB Banson Abalos, dahil sinda mapundo sa kod panagusan presensya kan mga Chinese vessels sa West Philippine Sea. Sa pinakaultimo, nagplanchar sinda sa paagiman ni DFA Secretary Teodoro Locsin Jr. niluli subot sa presensya kan 287 na mga Chinese maritime militia vessels sa kadagatan kang Kalayaan Group of Islands. Inot naman na kang Pilipinas ang kadakon ng mga Chinese vessels sa Julian Felipe Reef kan Marso 30 o kan Marso, kaya ini ang dahilan kan pagplantar ninda ng diplomatic protest kontra sa China. Barata lokal, nasa linya si Hil de la Cruz. Sa dahilan na dapat tinutugot kan mga lokal na gobyerno ang mga pabulang, kaya ang mga atat-natat sa pagbulang, ginigibo na lang ninda ang pagbulang sa pagi kan mga tupada sa banwaan ning Minalabak, Camarines Sur. Arestado ang 10 kataho sa ginigibong tupada kani mga ban alas 12:10 ding paghapon kasudma sa may parte kan Barangay Taban, Minalabak, Camarines Sur, na kung saan ang mga buburo lang matapos na sakyadaon sila kan mga operatiba sa panginot kan Criminal Investigation and Detection Group o ang CIDG Camarines Sur saka ang PNP kang Banwaning Minalabak, Camarines Sur, intirong nagkaurukag ang mga tao na nagpurulasan na kung saan na aniba nagdaralagan sa parting mga haralang kaunat na bukid kasi ng bitang barangay, pati naman sa mga kadudutan asin man sa mga sulong na kung saan na 10 lang ang nasa kutik kan mga autoridad na kumpiskar sa mga naarestong mga persona. Iyo ang sarong buhay asin man duwang gadan na manok na panabong sa sarong islingbag na may laog kan mga tari sa kampustang nagkakalaga ning 3,640 pesos. Anam sa mintas tanto ang mga nasambit na mga nagbuburo lang, anyaon mo niya nakadetini sa CIDG Camarines Sur para formalmente sindang masanatan ning makakanigong kaso sa pagbalga kan sinambit ng Presidential Decree 449 asin man ini anayaw na niya na sa kustudiya kan PNP o CIDG sa probinsya ning Camarines Sur. Dagdag na impormasyon para sa 97.5 Bangon FM, ini man Sil de la Cruz, gusto ko okay ka. Gusto ko, okay ka. Sunrise ang sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rise Coffee para sa kalusugan. Rise Coffee, 14 in 1 plus 1. Rise Coffee, purong-puro ang sangkap. Rise Coffee, enjoy ka na, healthy pa. Rise Coffee sa morning, Rise Coffee sa evening, Rise Coffee any time of the day for a healthy family. Ngunya na panahon ng pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph asin i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart asin pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message.
kung ang sa imong sinaudan ready for pickup na or delivery. Kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Santon Plus Herbal Capsule. Marieta Villanueva. Thank you sa Santon Plus. Gumanda yung pakiramdam ko at saka hindi na sumasakit katawan ko dahil sa UTI. Tinake ko siya 2 times a day. Good for 1 week. Hindi na sumasakit yung gilid ko. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Santon Plus Herbal Capsule. Arlon Retail, kalimbakan makatawa class. Sinubukan ko yung Captain Plus kasi may bukol malapit sa disposal weight. Sinubukan ko yung Captain Plus. Ay, yung bukol na sa puwitan ko mga piso siguro. Kasi ngayon gumaling po. Kayo rin, mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling, Rice Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, muamera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rice Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rice Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang bisa. Rice Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. From its humble beginning, Naga Hope Christian School, the first accredited Christian school in the Bicol region, now attained Level 3 status, accredited by the Association of Christian Schools, Colleges, and Universities Accrediting Council Incorporated. Truly committed to excellence, dedicated to Christian nurture and service. Admission and enrollment for school year 2021-2022 is now going on to all newcomers and transferees for all levels. Preschool, elementary, junior high, and senior high school. Naga Hope Christian School offers free tuition fee for incoming grade 7 and grade 11 for school year 2021-2022 to continuously help our parents at this time of pandemic. Also offers a 5,000 pesos tuition fee discount voucher to all preschool and elementary pupils. Available now at the Registrar's Office. Accept students without Chinese background. For more information, contact us at 811-6101 or 0919-469-6477. Email us at nhcs.registrar@gmail.com. Naga Hope Christian School, located along Pagadiban Drive, Naga City, in front of Super Metro Mall. Naga Hope Christian School. Quality education for life. Gusto ko, okay ka. Dos minutos makagi ang alas 12 na pagkaudto. Sa iba pang bareta sa lado nasyonal, pinagbabaan na ang restriction qualification ka National Capital Region Plus magpon Mayo 15 sagud Mayo 30. Sa ngunyan kaya pinapautob ang Modified Enhanced Community Quarantine o MECQ sa NCR Plus sagud sa Mayo 14 sa naging national address ni Presidente Rodrigo Duterte. Kanakaging Huwebes na banggi, sinabi ni Presidential Spokesperson Harry Roque na isa sa rarom sa General Community Quarantine o GCQ with heightened restriction ang NCR, Laguna, Rizal, Bulacan, Asiman, Cavite. Ninulimang kani magkakigwa naman ng ibang katugakan ang dalaga ng negosyo duman sa Metro Manila. Sa iba pang bareta, nasa linya si Ernie Marfil. Desidido ang pamilyang Bugay sa Mambulo Nebo na papagpanibagon ng programan. Day atras ang kasong itig-file ninda 5 o 3 bulan na nakakaagi sa korte kontra ki Konsyal Municipal Councilor doon sa Nabiventura kan Banwa o Barang Banwa ni Limanan Camarines Sur. Sigun ki Joseph Bugay ang ama kan 12 anyos na aki nangon niya na sinasabi na disgrasya at sinabanggaan ni Kagawada doon sa Nabiventura 3 taon na nakakaagi takampin period kadto na nagkaoy sila na ariglo. Sabi yun, tasaguton ni San Buenaventura ang gastos kan sa iyang aki sa hospital. Alagad naglisdaan sa 3 taon na nag-comply ang sinabit ng konsyal sa saindang ariglo na dapat saguton ang gastos sa hospital durante ka na
bulungon ang sayang aki nangunyan na 12 anyos na tasiyam na ton pala ka na maligis ni San Benitara por medyo ka magani nag-file nin kaso an biktima sa paagi ni Joseph Bugay dun sa Benitara reckless imprudence resulting to physical injury but sabihon isa sige na kaso sa korte sa gunda din na sisimbagan ang sendang kihas sa sinambit ng konsyal na nakabunggo sa sayang aki. Yan ang report ako sa Marfil, gusto ko okay ka. Sa iba pang bareta, posibleng matapos na sa sa masunod na semana kang Food and Drug Administration ang evaluation para mas Emergency Use Authorization o EUA application kang Sinopharm para sa sendang COVID-19 vaccine. Sinabi ni FDA Director General Eric Domingo sa ginibong pakikipag-meeting kay Presidente Rodrigo Duterte sa presente nindang pinag-aadalan na maray ang mga vaccine experts panel ang nasabi ng datos kang Sinopharm na iyo ang itinudok kay Presidente Duterte. Natapos naman ang pakikipag-meeting kang Sinopharm sa Department of Health asiman FDA magiging dumang pinapabalik kang presidente na sabi ng mga bakuna sa China as nagagad inining paumanhin matapos na magpatulok ng Sinopharm maski Mayo pa inapon na EUA. Bareta sa lado international, padagos ang pagkikipag-koordinar kan Amerika sa sendang kalyado para man mapugula ang nagaganap na karibukan entry kan Israel sinaman Hamas militants. Sinabi ni President Joe Biden na nakaulay na niya si Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu asin pirang mga lideres di naman nagpupundoan sa sendang US Intelligence Community na bantayan ang nasabi ng lugar. Magigirumduman na nagdadakol na ang mga lider ka mga nasyones ang nangangapunan ng pagpundo na ang kariribukan sa Jerusalem o sa tanga kan Israel sirman mga Palestinyo. Nagpakul na sa 87 katao ang nagkagardan sa Gaza sa palagos na rocket attack sa Israel. Igwang 7 Israelis man ang nagadan gikan mas rocket launch kan mga Palestinians na iyo ang militant group na Hamas. Nagpunman masubot ang mga Hamas militants na mag-usar ka mga suicide drones sa Israel bilang pagbalo sa maglansar ang Israel ning airstrike sa Gaza Strip na target ang mga intelligence buildings asiman mga militants. Pwedeng din na magsulot ng face mask ang sisayman na natudukan ng 2 doses kang COVID-19 vaccine duman sa Amerika. Ini mismo ang naging advice kang US Centers for Disease Control and Prevention na ang mga fully vaccinated people anday na kinakaipuan pang magsulot nin face mask kapag sinda yaong sa luwas o pwedeng o maski da din na sila magsulot man ng face mask maski yaong sinda sa laog ni sarong building. Paliwanag man ni CDC Director Rochelle Walensky na nasabi ng kasuguan day dagusan ng ibinaba ang kaso kang COVID-19 sa Amerika asin ang pag-usar kan mga natutudukan ng bakuna kabali naman ang pagiging epektibo kan mga bakuna. Pero aldaw man nindang pinag-aadalan ini bago magpaluwas ni na desisyon sa hindi naman na pinag-advise na ang mga fully vaccinated na tao dapat magsulot pamanggirahan ng face mask kapag yaw sa laog ng eroplano, trains, asin man mga mataong lugar, arugan hospital, asin iba pa. Ultimo sa entertainment ang pambatokang Pilipinas na si Rabia Mateo sa katatapos na National Costume Show kan 69th mission sa Seminole Hard Rock and Casino sa Hollywood, Florida. Alas 8 kasubagong aga, Manila time, as Ma'am Banggi duman sa Florida, kan magpuna na sabi ng event. Iyan ang mga preskong bareta sa bangon na bareta alas 12 na kaibanan sa lado lokal, Sinda Carlo Baldosa, Hil de la Cruz, sinaman si Ernie Marfil, iniman ang sindong para bareta Berta de los Martires.
Iyan ang mga katiripunan ka mga Bareta Lokal, Nasyonal, Showbiz, Asingkarawan sa Bareta alas 12. Bareta alas 12. Bareta alas 12. Gusto ko, okay ka. Ano ba yung mga bakot-bakot mo? Nagsold ako pa din yung mga gamit sa negosyo